ครับคลิปนี้นะครับเราจะพามาฟังตู้โมบายนะครับเป็นตู้โมบายเลือกใช้ลำโพงของ Ground Zero นะครับทั้งกลางแล้วก็แหลมเรามาฟังเสียงตู้โมบายคันนี้กันครับว่า Ground Zero นั้นให้เสียงประมาณไหนแล้วทำไมคนถึงเลือกใช้ Ground Zero กันมากทั้งที่มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราฟังกันMust be a million boys living in a great big city. I know that one of them is just right for me. I look up, down, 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 all around searching. I know he's out there waiting for me. I know somewhere somebody, somewhere somebody waiting for me. Somebody's searching, praying. Tell me what the world. You know the street lights shine and passing things. Waste my time. I'm just trying to catch somebody's eye. But all the should have been, the would have been, might have been, and the could have been slipping everywhere. And they walk right on by. I know somewhere somebody somewhere somebody's waiting for me. Somewhere somebody searching, freedom. Tell me what in the world. สุดยอดครับ I walk through the rain that's falling. A voice in the distance calling mine. I run. ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเรื่องของลำโพงติดรถยนต์ที่ให้เสียงที่ทรงพลัง Dynamic Impact ดีมากนะครับเนื้อคำร้องหนามากนะครับปนไปกับความหวานนะครับฟังแล้วขนลุกเลยนะครับสำหรับลำโพง Ground Zero อยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ลองฟังสักครั้งหนึ่งครับอย่าไปแอนตี้ในเรื่องของราคานะครับซึ่งคุณภาพกับราคานะครับสมเหตุสมผลกันอยู่แล้วนะครับฉะนั้นมีโอกาสนะครับลองเข้ามาฟังเสียงจริงได้ที่ KS Sound ชลบุรีได้นะครับแบรนด์ชั้นนำนะครับของเยอรมัน Ground Zero จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ